Tangsal phungo achomsa horjlai bachamani bai khamwi thapla jakha khungsa tongthai nok. Patimung Dosomi Ghat Mohasoshan amchaini koktwma. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yapha phaikha horjlai. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, tangsal phungo Dosomi Ghat amchaini Minto Debnathni nogo bara tongnai Uttom Dasni nogo achomsa horjlai bachamani bai khamwi thapla jakha. Patimungo nokni nokphang kubun thaio thangjak tongmani koktwma. Phiyaba abohai patimungno nukha hinkhe fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Phiyaba fire service ni adongrok thangwi sogwiya sani swkangno khamwi thapla jakha tongthai nok. জয়নগর বিকেলে আগুনটা কি এতে লাগছে তো বোঝা যাইতেছে না কিছু। আমি তো এক্ষুনি বাজারে আসলাম, বাজার থেকে এখন ঘরে আইছি। আপনার ঘরে? হ্যাঁ? এটা কার ঘরে লাগছে? আপনার ঘরে? আমাদের বাড়ি। এটা কি ভাড়া থাকতো তাই না? ভাড়া থাকতো, হ্যাঁ। কি নাম? আমার নাম মিঠু দেবনাথ। না, না, যে ভাড়া থাকতো? উত্তম দাস। কি করতো তাই না? বটতলা বাজারে ওই কাজ করে আর কি। আগুনটা কিভাবে লাগছে? ফায়ার সার্ভিস কর্মী তারাও কিছু জানা গেছে? না, তারা ওখানে কিছু কইতে পারতেছে না, মানে আগুনটা কি থেকে লাগছে। তারা কি ফায়ার সার্ভিস একটু দেরিতে আইছে, হ্যাঁ। কি কি ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে এগুলো? ক্ষয়ক্ষতি বলতে তো ঘরের মধ্যে কিছুই নাই, সব কিছু তো মানে জ্বলে গেছে একদম। আমরা একটা কল পাইছি দিগন্ত ক্লাবের সাথে, মানে আগুন। রিটার্ন আরেকটা কল পাইছি মহাশ্মশানের কাছে আগুন। তো আমরা দিগন্ত ক্লাবের সামনে এসে সেটা কোনো আগুন নাই। আমরা চলে গেছি মানে দশমীঘাট। তো লোকেশনের এখানে কোনো মানে লোকও নাই। তারপরে যে সেকেন্ডে কল করছে মহাশ্মশান, আমরা ঠিক মহাশ্মশানের দিকে ঘুরে এসে আমরা আয়া সেটা স্পট পাইছি তোমার মিঠু দেবনাথের বাড়িতে মানে আগুন। তো আমরা আয়া সেটা দেখছি এখান থেকে মানে যে ঘরটা ছিল টিনের বেড়া, টিনের ছানি, মানে নিচে ফ্লোরটা পাক্কা, মানে ঘরটা পুরা মানে ইয়ে, পুড়ে গেছে। Tamoni bagwi abohai khe achomsa horjlai bachakha abono twiwi tabuk phano srai srai wngyakho. Phiyaba fire service ni adongrokni kha khamung short circuit wngmani bagwi se abohai patimung patikhana hwnwi patimungno twiwi uphla kaphla jakha Dosomi Ghat amchai. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.